Añí de asé RCMC level bóli de asé, zedún ham ókkol de asé eçé goijjí, rosomot sis, dhoilla bodhoilla sis ókkol, añárar Ruáingar kalcaror mazé góla de endilla ham, sis ókkol. Ín banaiyé de yíanor mazé de asé añáttu de asé beci kúci lage, beci cánti lage. E ham ín de asé añí de asé Arkanor mazé goittám, ehón kemor mazé aiyé de asé, de asé RCMC r mazé gorír. Banaibar mazé yián ki, ín ki banaódde, kiyólla ódde, te ítara añára de asé, ín Arkanor mazé asé, añára sis ókkol, buçó ókkol, eilla zañs ókkol, eilla mel ókkol, eilla de asé biyar sásaman ókkol, ín de asé añára de asé ditam de, en hoi tará añáttu sinno diya foribó. Te ín olla de añárattu de asé ki óiye de asé, ín de asé zinda táikke, mori no zagói sistem. Te añára de asé to rosomor ham de asé, beggún de asé, eçé asé de asé, gura gara óiye de, fuain óiye de, uno de ki gorí farer, sini farer, zani farer. De añára lói beci beci zoruri ókkol ham. Noiya noiya eçé góli óre, ítara ín ki ham gorédde, hoilla ham gorédde, uggúa dile maiya lagíl. Zettór mazé dui sair fañs din, 10 din ói giyé goi, ofisor mazé zettór mazé aiyé ham ín gorá cúru dóillam, ó ma, ín de añárar de asé kalcaror ham na, ín de añárar de asé añí zar goi de hodin rosomor ham na, ín de asé dilor mazé aiyóre de asé, goitté de asé ham ín ar ki goré, beci gom lage aró. Góror mazé goittám de, Arkanor mazé goittám, decór mazé goittám de, yáttu aró bec gori de asé, ín de asé, hamor de asé góror mazé bec gori gorá zaito. Mane de asé Arkanor de asé 17wán toónor, 17wán sis banailám. Ín de asé hon de asé añára CMC r mazé de asé lemmai de asé, ín de asé hon asé. Foóila de asé, añár fuañti de asé, ze taríke niki Arkanor mazé, Bormar mazé, ítarar góttu añár góror mazé ze taríke niki giyé, hé taríke de asé, ham ín de asé, hé lóti de asé ki goittó? Fuañrati goittó. Toi ham cíkiyóre zettór mazé añí goittám de añár fuañti fuañti goríyóre zettór mazé asé, nize baze ekkán sira gorí zettór mazé añí banai de, zettór mazé dabol gorí zettór banaiyé. Ei hísabe añí hoói de añí no tákile de ítara gór bari salai faribó, cúndor gorí salai faribó. Eén hoói de añáttu kúci laiggé. Gór duar baindí de, ín to Bormar mazé añáttu endilla gór accíl, ya endilla banaiyóre ya añára sai farir, endilla añár gór endilla no accíl de, añí hoiyóre dekíyóre kúci laiggé, cánti laiggé. RCMC r ofísolla tottar gór banaiyí, uijja gór banaiyí, mittá gór banaiyí, iskul ókkol banaiyí, asmali banaiyí, toi mosóit ókkol banaiyí, geit horim banaiyí, ful gasór tottá loi ful tulere yá horim banaiyí. Ín banaiyóre añáttu kúci lage, cánti lage. Goijjé óile ín dekíle dilor mazé kúci aiyé. Zeén niki añára ehón de asé, añára CMC r ofísottún kemp 20r mazé de asé, ziggúa de asé mastar kelas goillé, hítarar de asé, hítara de asé, kessú maincé zane, kessú maincé no zane. Éilla éilla de asé, manúic ókkol de asé, ítara de asé, ofísottún de asé, ítara de asé, dawot diyóre, éilla ekkán tuáñra ham cíkibálla aiyó, hoiyé de asé, ítara mataiyé dola gorí, ba de asé, añára de asé, CMC ofísottún de asé, ítara de asé, añáráre dhaki loi zaiyóre, éilla ekkán ham cíka forer. Eén hoiyóre dhaki loi zaiyóre, ba de asé, ítara de asé, ham yían cúru goijjé. Nize dahá diyóre, ítara de goráiyóre, ítara de asé ham yían de asé goijjé. Ki goijjé de bóli hoilé, zeén niki leng manúic háñçi no fare, ítara foóila cúrur mazé théng ókkol banaiyé. Théng ókkol banaiyóre añára de asé dui lombor mazé asé, ebbe gorí ham ful tulé de ful ókkol tuillé. Sámottú muúmikká báfidde, mani añtur manúic keéngorí de asé yiántu uñót zai faribó. Hon dizain loi añára banailé de asé ítara de asé soli faribó. Añára yíanoré báfir, ítara añára eéngorí de asé hamoré ítara cíkai.